ydy'n syniad i'w effaith. Cerdded am filltiroedd ar filltiroedd i gyda'r tu oed, budur, efo ysbryd, ond i'r toilet! Sian gadlodd enwau. Chwarae teg, mae nhw wedi gwneud job anrydda o drefnu hyn i gyd, a hynny ar ei ffenni un bach. Do, chwarae teg fi. Un dda ydy Mair yn drefnu. Rwy'n ti oedd y bod yn mynd, yn dweud Mair. Ar dod ar ti da Mair. Ar ddol i? Byddwn ni fynd y gynta. Does yna ti oedd dod yma yn de? Ti sydd wedi trefnu gwaith beth, felly ti fel y gael mynd mewn y gynta. Iawn, ni ai mewn. Ni syniad beth, dewn ni gyd mewn efo'n gilydd. Iawn? Y peth gorau am agwedd yw chi gallu gwneud lot o ffrindiau newydd a ni'n chwarae lot o gemau hwyl a chi'n cael lot o hyder wrth wneud yn y dyfodol a dyna chi ddod, mae'n rili hwyl. Dwi'n mwynhau agwedd gan bod ti'n gallu magu hyder a wneud actio sy'n well. Dylech chi ddod i agwedd achos chi'n gallu actio chi'n well. Mae agwedd yn da iawn. Dylech chi dod a'ch mae'n hwyl ysbryd. Fy hoff ran am agwedd yw gwneud ffrindiau newydd, a dewch i agwedd achos mae'n llawer o hwyl.